Pangkhuimiya. Vareli khorumkhavai rāzangkahaiya miphu kachivali ringkaphā welcome sādalei, kala arui atam hili ithum sokhami samphangkhavai sāsa kaji hāngngai. Ithum rimeikapta seihā sāsa, Varivarāwui khangachon posa. Leikashina pemting kahai Avā Varivarā, narao ithumli nana ngasāmkhuikhavai kala nawui tui meditate sālaga ithumli okthuikhavai atam chikā khami hi ningshilāka. Proho, haptawui khare thang hon Jishu Khristana ringkashok chili ithum phaningunglaga ajala nali masotmida leikho, kala Proho nali khorumkhavai rāzangkahai miphu kachivali nawui Manglā Katharana matuimida kachangkhatta sokhami samphanglaga hiwui eina hankashok sāngasakmilu. Proho, ithumwui khanā kala ithumwui wuklung nana prepare sāmida darkar kasā tuiyār nganākhui ngasakmilu. Naraolila nana pangshap mida matuikashok khon katonga hi nawui ngasāngasakmilu. Proho, nana control sāmilu da seihā kasāna. Leishilāk eina rāzangkahai mi kachiva nawui pāngli horsanga. Kala Avā Varivarā, church li leishida apong kachungkha eina katommida khalei shimkhur kachiva vang seihā sāi. Proho, nali ningshida tithe eina, mission pledge eina, thanksgiving, donation, apong ngatei ngateida khuirālaga, Proho, nawui church ashangwuili katommida, church sākakā hili sharuk samphangda khalei mi kachivalila nawui lumashan khami tāshungmilu, kala matailāk eina ithumli khangarumwui aman kasak hila shānkhui ngasakmilu da seihā kasāna. Arui pung atam hi nawui pāngli horsanga, Khristawui ming khuiung sāchingranu. Amen. Vareshiwui mirin hi shongza khangakhuina, khangasam, race kasā, maningakha ithum manglāwui shongza kazat, ithum walking in the Lord. Ithum hi atam kachida Varivarāli yanglaga otram ngathakhavai kala ringkhavai rānphalungra. Aja ithumna yangngarumki kaji tuikuina running on empty kaji hili ithum yangngarumluikhavai sāra. Chieina, okay. Kayākhana treadmill li ngasamkhala? I recently iwui comprehensive health checkup khavāli hi ngasam ngasaka, iwui stress test kasāli. Chieina yang eina ngasam, athumna ngasamakha, haokaphokli ngaironda haophoklaga mathang mathang thākkhangai thāklaga zatngasaka ithum mirin hi. Ithumwui mirin hi haokaphokli ngaironda haophoklaga, thāda nao kateonao pharā katāwui atamliva, thāda mazattheila, mangathatheila, thāda pet pisangkahai chili thāda ithum khi kasālaga mathang mathang rarkā sini. Thuirarkhangai thuirar, ithumwui ot responsibility chungkhangai chung. Kala ithum mirinla thakmeikhangai thakmeida zata. Atam hi aruihonva thaklāk kahai atamli okthuihaira. Naongarābingwui ningchuk vāshungmeikhar haira. Kala ithumwui atam aman kasak hi thāda mataimeikharda theihaira kaji hi ithum shānkhuiya. Kha kaikhava ara hili ithumna treadmill hili yang eina ngasam pangkhangai pangda zatlaga aramava mangasamtheilui kaji. O hikathā kachungkha ngavai. Chieina ithumwui mirinli balance sākathei kaji hi kayākha important sākhala sini. Mi kaikhana, asta ina hili zatda khalei hi karan kazat phura to. Chonthang ina khavā atamli ili sonography yangra jihaida, tara tarākha mangsang ngasaka da. Chieina ara tara chi puiting eina mangkhuihailaga treadmill li kangasam chi chotkahai da. Chieina, ta karan khangasam phura to, iwui hi, iwui chi maungpairang eina ngasamki jihaida ya. Thāda chotla ngasam ngaite. Ithumwui ngachaili kachikathāva, nana zatda khalei, nana ngakhuida khalei shongza hi karan khavālākni to, karan kazatni to kaji hi ngaraisān kahai. Aja ithum mi kaikhava shimli pamsān kahai. Thāda lockdown hi sāngnā haira kajiwui ning hi ithum rāsanglaga, thāda suffocate sākahaila leikapta lei. Kala chimang maningla, hi honsānlāk eina ngaraida lei. Kaikhava mangaraikhararla kachungkha zangda lei kajina. Ithumwui mirin hili, ithum kayākhana honsānlāk eina ngaraili khala kaji hi ithum machukphalungra. Kaikhava kathākhala jiakha, athumwui khangasam chili, awui chāng chi makhuitheimada ya, makhuitheimada chiwui eina kongluida kahai mila ngavā kajina wo. Da aja kaikhava, arui chiwui track chiwui eina makānshokda tunghailaga, mazangkhuitheila, mazatphokkhuitheila, kazat mida tarākha leida leira. Yang thāda ithum kachikathā apam akhali, nawui pheikar nguikahai atam tharan, bankrupt sākahaila pai nawui business li, maningakha nawui mirin kharing kharakli, broken sākahai relationship akha leikahai, kaikhana ngalānao, yaronnao leishingaroklaga, mungda mangarokmada, ningli khananghaida mirinli thāda khānglaga pamthuikahaila leikapai kaikhava. Kaikhava business fail sākahai vang, kaikhava apong ngatei ngatāda ithum kongluikahai china mangakarthuirarla, kala mazatphokkhuitheila, chili struggle sālaga, kala shununthuikahai mi kachungkhala lei kaji hi ithum mamalaipaimana. Ithumna Bible li khayang atam tharan, Elijahwui khararchan hi arui ithumna akashida yangrumra. Run, Elijah, run. Ithumna First Kings chapter 19, 1 to 22 hili ithumna thāda teomeikha ina mathang mathang yangrumkhavai sāra. Kha matailāk eina kathākhala jiakha, Elijah hina apong kachungkha eina ana experience hai. Varivarāwui tekhamatei, Varivarāwui pangshapla ana kachungkha experience hai. Matakhak kahai, thāda kathiwui eina ringshok khangasak, maningakhala apong kachungkha pangshap kazingramwui eina mei tālaga, hanphut chuida ngasaklaga, Varivarāwui presence hi, thāda chikathāwui pangshap kachungkhala ana experience hai. On the other hand, ana thingai haira, khanang haira, ili chotna haira kajiwui experience, extreme despair eina tangda a hi experience hai kaji hi ithumna kapā samphanga. James 5:17 li khi hāngkhala jiakha, Elijah hi ithum kathā mikumolāka, ala, mai ana seihā sālaga shitkasangwui vang eina zingkum kathum kazing marola pamma, kazing kāngngasaka, kathālala ala ithum mikumo ithum kathā akhalāk kho kajina. Chieina ala kachangkhat burnout experience sā kajina. Chotna haida mazatkharar kala concentrate masākharar atamla ngavai kajina. Chiwui vang eina aja ithumwui ngachaili kachikathāna nawui manglārinwui pheikar shongza khangakhuili, kala phasārinlila nawui kharing kharakli, nawui katam kashili, otpamli, na hi burnout sākahai leida leiakha, aja ithumna Elijah hiwui khararchan hi ithum yanglaga, mathang revive sākakhui, renew sākakhui atam ngasāsa. J. Oswald Sanders na khi hāngkhala jiakha ana kakapi, Elijah appeared at 0 hour in Israel's history. Like a meteor, he flashed across the inky blackness of Israel's spiritual night. Kaji hi Robust in Faith kaji lairik chili ana kakapina, page 125 to 126 li. Khi hāngkhala jiakha, Israelnaobing hi Varivarāli malaikahai, matailāk eina awunga Ahab eina apreiva Jezebelna munglaga, Baal kameo khuirālaga, meomali khokharumwui, phakaphayāwui, hikathā chakshilāk kahai acham kasā atam hitharan, Israelnao katonga hi Varivarāwui eina tāthuikahai atam hitharan, Elijah hi kharāna kajina. Kala chimang eina Chuck Swindoll na khi hāng jiakha, describe Elijah as plunging full force into the midst of this era of gross evil and wickedness. Jezebel kaho shanaopa hi, awungvapa hiya, makapā makhayā awungvalāka kaji hi Bible li kapi. Hithāda sāda, hikathā chakshilāk kahai atam hili Elijah thāda Varivarāna nganailāk eina kala Varivarāwui miktāli thāda khaikhang kahai marān akha hili rāokthui khangasakta. Elijah hi Varivarāna ningyāng unghaida, ningchānghaida aliya meiwui sikwui gari eina rāphungthuihaowa. Mathimana, physical death experience masāmana kaji hi ithumna kapā samphanga. Chieina Bible li thāda Elijah marān maningakhala John the Baptist, thāda hakmeikap kaji marān akhala kaji ithumna thei, apart from Moses. Okay, arui ithumna hili First Kings chapter 17 li kapā atam tharan, kathāmeida zangkhala jiakha, Israelnaobingli, athum chotda zat kakāng, katang atam tharan, matailāk eina Varivarana Elijahli hangkha chihorālaga khamui mishai mamānlaga, kala chimang maningla rameiva akhawui shimli apamlaga, Varivarana nganaokhami, thāda charan kaji nganaokhami chi ithumna kapā samphang. Kala rameiva anaomayara thikahai chi Elijahna seihā sālaga ngakarthui khangasak ithumna chapter 17 hili kapā samphang. Ithumna chapter 18 li kapā atam tharan hili Varivarali makatheiya, arui Jezebelna haida khaleiya athumwui marān, 850, yang Baalwui 450, kala khangatei 400 da 850 hili ana challenge sālaga, kazingram eina mei Varivarana chihotālaga awui hanphut chuitupta haowa kaji ithumna experience kasā samphang, kapā samphang. Kala chimang maningla, Baalwui pāngmon katonga chi ana sāthat kahai. Thāda hiyākha matakhak kahai Varivarana ali kasā kachungkha leiwo. Hikathā success kasā kachungkhawui alungli a khalattala phasāwui, kala emotional, spiritual kachot kachungkha samphangda burnout sākahai atamla leilāka kajina. Matailāk eina Varivarawui rao, Varivarawui marān, thāda chiyākha Varivarana tekmateilāk eina shinda khalei Elijah eina tangda kachot samphanga kala thākha ithum khisāda emotionally aja kachotla masamphangmara. Ithumna hili ngaheo khayang atam tharan, sources of despair in Elijah's life. Hili ithumbinglila kathāda rā kaji hi ithum yangngarumra. Ithumna kapā atam tharan hili matailāk eina apong mati, sources, four sources eina Elijahli thāda ning suita khavai, kala kachot kakhanang hi samphanga kaji hi ithumna kapā samphanga. Kala chimang maningla hi ithumlila ngaraichā eina ithumwui mirinlila hikathāwui apongbing hina ithumli ngakhunda khavai, kala ithumli manglāwui pheikar chakshi ngasakta hina ithumli pheipan sāda, I mean, ithumli phei ngaphokchingda lei kaji hi mamalaipaimana. Okay, rimeikapta kathākhala ithumna First King chapter 18 wui 38 to 40 kapā atam tharan, Elijahna kazingramwui eina seihā sālaga, seihā sālaga kazingramwui eina mei chihotālaga, awui hanphut chi katonga chuikahai eina, ana Baalwui marānbing, prophetbing katonga chi sāthat haowa kaji ithumna hili kapā samphangda. So they seized them, and Elijah brought them down to the brook Kishon and slaughtered them there. 40 wui B li. Matailāk eina kathākhala jiakha, hithākha, ana chili chiyākha panglāk eina sākahai, kachangkhat Varivarawui tekhamatei ching khaikang eina theilaga, Israelnaobing chiyākhana witness sālaga chili Baalwui khikha marān katonga chi ana chili sāthat kahai chiwui pangshap chi kali khuikhala ne a. Chiwui pangshap chi laga chieina ana seihā sālaga kazing rotā ngasaklaga, Ahab awungali, cho, na unglu, kazing rohaora da awui sigui gari tonglaga ungngasaka. Chieina Elijahna apheina ngahomlaga sigui garili ana rimeida unghaowa kaji ithumna kapā samphang. Thāda awui pangshap chi kali khuikhala kaji hi ithumna hili matailāk eina ithumna theiki kaji pava, thāda Varivarana ithumli shichinlaga ngakhai khang eina awui pangshap experience sāngasak kahai, ithumna Varivarawui vangda ot sālaga Varivarawui tekhamatei phongshok kahai, ithumwui mirin hina mibingwui vang sokhami ngasā kahai, ithumwui testimony hina mibingwui vang sokhami ngasā kahai, kaphā kateo kasā haira jiakha, chili nawui virtue shok china wo. Virtue. Jishuna kum 12 kazā kahaiya shanaopa chili raikhami atam tharan, ili khipāna sāchu, ili khipāna sāchu. At amei mi hiyākha leilaga da sākhangathabingna kahāngna. Jishuna, no, iwui eina pangshap shokthuihaira. Pangshap shok kaji te. Ithumna kaphā sālaga Varivarali tekhamatei phongshok khangasak chi, thāda pailāk eina masāmada hi virtue shok kaji te. Chiwui vang eina ithumna kaphā sālaga arui ithum eina virtue shokthui kahai atam tharan, ithum hi ngazandai wo, chot e wo. kala kachot khangasam chimang maningla kha ara chiwui atam hili kasui kharā hi rāpaina kaji kho leikashi ngarābing. Nana kachikathā apong akhali victory samphanglaga, mi akhali nawui testimony na blessing samphangkahai. Ithumna matailāk eina Varivarāwui tui hi prepare sākasaklaga, Varivarāwui tui mishok kahai atam tharan, kachikathā mibingwui vang blessing samphangkahai atam tharan, ithumli attack rākapai kachungkha lei, experience kachungkha sākaniwo. Hithāda sāda khikhala jiakha, nana ina kaphā akha sākahai atam tharan, na chi thukmeida seihā sālaga prepare sāda khangarai kaji hi khamataiyana. Elijahna tekmateilāk kahai sākahai atam tharan, ali shurunglaga, ali china chot khangasak kala burnout kasā hi a experience kasāna kajina. Kakhaneli kathā jiakha, ara nervous by fear. Nervous by fear. Ithumna 19 wui 2 eina 3a chi pāsi kaja, chili mathālāk eina samphangra kha ina hi part kateo pāshok. So may the gods do to me and more so, if by about this time tomorrow I do not make your life like the life of one of them. Jezebelna Ahabwui eina pao kashā atam tharan ana Elijahli kapi khavā lairikniwo. Chānpao chiho khavā. Nana iwui marān katonga sāthat kahai chi athumwui thāda ina nali akhama hikathā atam hitharan hili nali ina mathingasaksi kaja, masāthatsi kaja, Varivarāna ili bichar sāranu da hāngkhavā atam tharan hi ali kapivāsniwo. Chieina azingli pākatā atam tharan, and he was afraid and got up and ran for his life and came to Beersheba. Hili Elijah marānna hiwui pao hi shālaga ngachee haida ngakarthuilaga ana ngasamlaga Beershebali vāhaowa ji. Leikashi ngarābing, aya chang, athang chang, ana Baalwui kameo, Baalwui pāngmo, athumwui marānbingli challenge sālaga athumna chaplaga seihā sālaga athum khalatta afflict sālaga seihā sālaga khalei atam tharan ana, hey, nathumwui Varivarā chi kharam vākahaida leira. Chuimeida vaono, kathāhao da ana ngatei sālaga, ngasan sālaga athumli chipat kajite. Maram nathumwui Varivarā chiya Varivarā kachangkhat maningmana. Chiya pangshap makhalei Varivarāna, thikahai Varivarāna kaji hi ana yarui katongwui mangāli shākhi sālaga, Varivarāna mei chi hotālaga ali kanmikahai chi athang chang ana experience kasāte. Laga chiwui pangshap china marān 450 chi sāthat kahaite. Kha hili Jezebelna ali shanaopāva hina, awungva hina, ali pao hāngkharā atam tharan a hi ngacheena kahai hi awuili leihaowa te. Kathāhao. Jezebelwui kameona hakmei ka, nawui kameona, Elijahwui kameona hakmei kaji hi sāda mamachukthu. Ithum chungkhamei, thāda athang, thāda ithum hi victory sākahai thili phasāla ningla ngachanda khalei atam hitharan, khangachee hila marmei, kala seihā thukta prepare masākhuiakha hikathā atam hili kongluipailāk kahai atamna. Chieina khangachee china kachangkhat awui faith katongla shimānhao, laga awui threat china ali pangthuihaida a hi panic sāthuikahai, laga Varivarāwui tekhamatei Varivarā pangshap katonga chi malaikahaina. Ithumla hikathā experience kachungkha kanrā kho, leikashi ngarābing. Marakhali ithum Varivarāli ngacheeki kajipāli mikumoli ngacheethuikahai hi makhalei maningmana. Varivarāna chirangkha ali phāwuimida nganaorākhami kala ali kankhami katonga chi malaihailaga, Jezebelli ngacheena haida ana kathi kharing maphākhuila yamhaowa te. Chieina khangachā eina ana seihā sālaga, khuktisanglaga Varivarāli pokhui mamānki kaji chi hiwui atam hiliva thāda ngacheena phalunghaida seihā kasāwui ning hi mazangthumana te. Hei, Elijah marān, haklāk kahai marān nala hiyākha ngacheepaila kaji ithum hāngpaiakha, aja a eina tangda ngacheeakha ithumli khisāda makhangachee maleimara. Ithumli chikathā atam rāakha hili Varivarāwui tuina hāngdalei, seihā sālaga, Varivarāli polaga, Varivarāli kachihān chi mashimānpaimakho kaji hāngde. Achina ngacheena haida kazatlila pai, Maningakha nawui tolop masamphangthuda, otpamli pera leihaida chiwui khangachee threat leisālapai. Aja lockdown haophok leihaora kaji paina, ta kathāora, khi sāora kaji leisālapai. Mai kasak leisālapai. Kha Varivara ithumwui kharinga Varivara chiva, apong ngatei ngatāda ana ithumli ngarānmipai kho, ngarānmishap kho. Elijah marānli khamui hangkhawui through eina chihorālaga, rameivawui through eina chirankha thotchir ngasak kho kaji hi mamalaipaimana. Ithum kalikhala khangacheeda mayung ngasakpaimara. Kakathum apong hina kathāda disabled by isolation. Verse 3b eina 4a kapā atam tharan, hili ina teokha pāshokra. He left his servant there, but he himself went a day's journey into the wilderness, sat down under a broom tree. Ana hili kathākhala jiakha, Beershebali yāmvālaga, awui rao, ali otram ngathākhami pa chili haihailaga, amang lamhāngli thangkha langpongda ngasamvāhaowa te. Khangachee chang chi. Laga ara ana chili broom tree, shimphutwui khikha thingrong azingli apamlaga, ana chili ana vāpamlaga, chotnāhaida ali apisang thuihaowa kaji ithumna kapā samphangde. Okay. He was driven, fatigued, tired, exhausted, weary, burned out, anxious and running on empty. Khangachee china ali maram sālaga mapamlengla a hi ngatei hāngngai yāmthui kahai te. Da Elijah, nali sāthatra da hāngda khalei hiya Jezebel awungva china. Khangatei mi kachungkha nali leishilāk eina leida lei te. Yang hili matailāk eina ali marānli leishilāk eina marānli support kasā mi kachungkha leida lei te. Laga khiwuivang eina ana amang lamhāngli chiyākha yāmngathumhao. Mi akhawui shimlila pamhaola. Kala kalikha athum ngasotnaobingwui khangachonna khuihaola. Varivarali leikashi mi kachungkha lei. Varivarali kathei mi kachungkha leina. Kha awui ningli khangachee khalei atam tharan ana yaruiwui eina cut off sālaga isolate sāthui kahai. Ya, isolate sāthui kahai hiwui problem hi leilāk kho. Aja ithumwui ngachaili, nawui problem chi milila share masāngaima. Nawui problem chi milila mahāngngaima. Laga namang phunglaga na khalatta isolate sālaga shimli akhurli pamthui kahai kayākha leili. Danger sāmeikap kaji. Ithum aja depress sālaga, depression na maram sālaga, thāda mirin shisang ngasak kahai. Kaikhava extreme step khuilaga ngakhak thikahai. Thāda mi kachungkha lei te. Ara, kha hi khiwuivang eina khala jiakha na khalatta isolate sāthui kahai chiwui maramna nei, kala nawui problem china alungli thumhailaga mili share masāthu kaji. Thāda namang khangashei chi khangla pamlaga mili pour out masāthu, kala mibingli, thāda nawui ringkaphā leilala mibingli share sālaga ringphāmei. Kala nawui kakhanang china mibingli share sālaga athumna phungngarum, seihā sāngarumakha ithum ming ngavengmei te. Kha mi akhamangna phunghairakha, chiwui danger chi lei chi mamalaipaimana. Leikashi ngarābing, nawuili problem leila, kasak leila, kachot leila, ngasotnaobingli, nana shitsanglāk kahai mibingli seihā sāngarumlaga, share sālaga, khangachon kakhui kaji hi important sālāka. Hili Elijahna, ana siwukli, ana desert li amang, ana hithāda yāmvāthui kahai hina, a khalattala ningchotlaga, a khalatta ngavengkakhui, relief sākakhui masamkaphangna kaji hi mamalaipaimana. Khamatiya apong kathā khala jiakha, devastated by self-pity. 4 wui B li khi hāngda, and he asked for himself to die and said, "Enough now, Lord, take my life, for I am no better than my fathers." Elijahwui ningli, Varivarali leishida, Varivarali khorumda khalei kachangkhat marān hi amang haira da khuida. Khamashunga zatda khalei hi amang haira. Chieina, khangatei katonga chi, Jezebel eina Ahabna sāthatser haira. Imang tai kajina Varivara, nana mathei kajida. Maleiluimada. Thāda okathui hili, nawui, nali leikashi nali sheba sāngai mi maleiluimade Varivara, imang kahaide. Laga, arui ili eina tangda athumna sāthatda shuda khalei hiya, ya, nava hi na matheirarma, kachiwui ning tākam eina Varivarali ana complain sāna. Kha Varivarana hidden prophet kachungkha thumhaisai, mi sāchishatlang leisai. Mi kachungkha ana thumhaisai ali leikashiyabing. Kha hili hāngda khalei pava kathākhala jiakha, ana amang haira kachiwui ning phaninglaga self pity kasā kachi hi leikashi ngarābing hi ithumwuili lei kachina wo. Self pity leikahai atam tharan Varivarali complain sāhaora. Kala ili Varivarana sāmikahai ningshiya kachi hi ithum maphongshokrarmara. Kha thāda i hi victim sāhaira, ya, i hi achang kachi hi Varivarali yangkateolaga, Varivarawui pangshapli yangkateolaga sākahai. Athang ana hanphut chili seihā kasā atam tharan, mi thingthingna yanglaga, awui seihā Varivarana ngahānkāmilaga, mei kazingramwui eina tālaga chuitup tākahai. Kala ana seihā kasā eina kazing, zingkum kathum marothu kaji chi, rotā khangasakwui pangshap katong chi malaiser hailaga, Proho, Varivara nava iwui thāda chotda khalei, ina nawui vangda tuksingda khalei nava katheila matheimilākmana kachiwui ning tākam eina Varivarali ana complain sālaga, khalatta, ya, imang haira, i hi makankhana otna kaji hi awui ningli rāzanglaga thingai kaji de. Mi akhana thikhangai kaji hi kapai maningmana. Saklāk kahai pheikārna kha i thingai haira kaji awuili hope kachihān maleilui kajina wo. Kha kachangkhat hiwui kachihān hi kali leilākra khala jiakha ithumna Varivarana sāmikahai machuklaga ningshi kathei, kala Varivarali kachangkhat masotmi kathei ithum leiphungra. Self pity sālaga, ya, i hiya chi khaleoda ithumwui shitkasangla suitāhaora, at the same time ithum khalattala ngazanmeihao kaji mamalaipai. Elijahwui thāda mashoilākla ithumwui ngachaili kachikathābingla leilākda leira wo. Ya, ina sākapai katonga sāhaira. Ina try hotnākapai katonga hotnāhaira kha ara thāda mishokluikhavaila maleimana, khi khanaora to iwui hi kaji hāng thāda khananglaga chotlaga. Kha Varivarana restoration wui apong, Varivarawui tuili hānghaida ithum Elijahwui, awui turning point ithum yangngarumkhavai sāra. Kathāda kha prescriptions for restoration. Apong mati china ali ning suitāngasaka, khanangngasaka, awui mirin chili ning teongasak haira. Thingai haira. Kha chili kathāda restore sāpaira kaji ithumna yangngarumkhavai sāra. Burnout is really a reversible ailment. Makazā kapai, maraikapai kazāt maningmana. Coronavirus ngacheelāk eina leisai. Kathālala chiwui arui, ari hilāk eina machilala raikhui mamān haira. Mina khangachee tākam eina ithum chiyākha chakshi kahai kazāt maningkachangmana wo. Khangacheena marmeikhar ni wo. Kazā haira, kazā haira kaji hi thāda leikap tarākha lei, hili lei. Ishiwui next door opposite pāshila kazā haira. Ashili lockdown sāhaida lei. Thāda here and there kazā kahai kachungkha lei wo. Kha thālala chili ithum ngacheelaga suppress sālaga china ithumli ningchot khavai, maraikapai kazāt maningmana kajina. Elijahli kathāda sāra khala kaji ithumna hāngkahai ari hi ithumnala ithumwui mirinli try sāyangra. Ara kathāda kha number one li khi da kha rest, khangasām. Ithumwui phasā hi Varivarana semkhami atam tharan ngasāmkhavai semkhamina. Verse 5 to 8 li ithumna pāsi kajiya, ali pingasaklaga, a hi chotna haida pikahai atam tharan kazingraona rālaga rāmathot te. Laga, "Hey, Elijah, ngakarthuilu. Nawuili khamui kala tara leisai chi. Chi thuishaikhuilu, khamangkhuilu." Ai da ana thuishaikhui, thuimangkhuilaga khaleilaga pivāluihai. Chothai, Varivarana ngasām ngasakna ali. Chieina khaleilaga, rāmathotluilaga, mishai mimanglui. Nana arui zatki kaji hi, 40 days, 40 nights zatki te, Mount Horeb li tāki kaji hi. Kachangkhat ana Beershebawui eina wilderness li, lamhāngli ana 1 day zatvākahaina. Thālala chieina Beershebawui eina kaphung Mount Horeb li vāki kaji 40 days, 40 night walking distance maningmana. Chiyākha matāmana. Kha thālala awui khangachee kala ana Thāda ana isolate sāda khalei hi, kayākha thāda yamvākhala chi extent chili kakapina wo. Hili hāngda khalei pava kathāra ithumwui phasā hi chot kho, chieina khangasām kaji hi darkar sālāk. Varivarana ithumli ngasām ngasakngai kani. Mi kaikhava yang, mi kaikhava yang eina sālaga, thāda mapizangranglaga, makongluiranglaga eina tangda thāda ot sā kaji mi ngavai. I mangathurar thura kajili chā, chimangli petli ungpi kasang ngavai. Excuse me. Na chithāda leilakha, maningakhalala, nawui phasāli care khuilaga, thāda yang ot sākhavai tarākha leilala, ai, akhama sāluira. Achiva hi ina sāki kajipa hiya, hili tanghaisāra, laga ngasāmkhuira, iwui phasā hila kateokha care khuilaga, akhama haophokluira da, nawui ot chi chāngchālāk eina maintain sāli. Nawui phasā hili darkar kasā kashak kazā, yang thāda hili darkar kasā kashak kazā chi atam atamwui theishirairanu. Milaga nawui supplement milaga mathālāk eina na asā hili nganaolika manganaoli kaji hi ithum important sāi. Even ministry wui ranu. Ithumna sāngaida lungsān lāngna katonga sāser kapai maningmana. Kha atam atamwui thangthangwui kasā hi darkar sāi kajina. Maramva ithumwui khamataiyava i khalatta hi pangda leilakha eina ministry la sāshapra. I khalatta panglaga iwui shimkhur hi healthy sāda leilakha eina tangda mibinglila mishokshapra. Kha i khalatta ngazanhairakha, ishi shimkhurla ngazanhaora. Ishi shimkhur chi ngazanhairakha, mibinglila effective masāluimara kajina. Chiwui vang eina number one, i hi number one. Iwui phasā hi number one. Iwui mental stability, iwui spiritual stability hi important sālāk. Chieina mathang mathang shimkhurpa hi rāki kajina. Chieina hi ithum kashap eina da hi control sālaga ithum hi hotnāphungra. Hipa hi maleithura jihaiakha exhaust sānākahai atam tharan ithum kongluiser kahai hi lei kajina. Phasāli rest kakhui kaji hi important sānai. Thāda marakhali ithum hiya slow down masāngai, athang ina treadmill li khangasam chi, yang eina ngasamlaga manemda theilui kaji. Kaikhava ara nawui paisa tanda khalei hi, chungda samphanghaira, samphanghaira, ara hi mangasam theimada chungkhangai chungda vākhavai. Thāda marakhali ithum break khuilaga, marakhali slow down sālaga, marakhali kaji hi ithum darkar sāsina wo. Kachivali otpamli ranu maningakha shimkhurwui darkar kasā katongli ithum break khuilaga zat, break khuilaga kazat hi important sālāka kaji hi mamalaipai. Ina arui ministry break hunakha transitional break khuiki kaji hiya look forward sālāk eina leidalei. Khiwuivang khala jiakha thāda atam hunakhava thāda ili ngasāmngai. Atam hirankha sārākahaiwui alung hili active ministry na thāda hunakha break khuilaga thāda relax sākakhui kaji hi look forward sālāk. Achikum hithāda ithumwui coronavirus hina maram sāla ithum masamphangrokmada, hiwui ringkaphā khangarumpa chi maleimada, miss va sāi, athang isolate sāngarok kahai. Masamphangrokta ngarok kapai hina maram sālaga ithumli thāda ringphālāk kahaipa chi maleingasak kajina wo. Kha acha ithum ngarumlaga leisi kaji china ringphāmeikhare. Kha ina kahāngva, nawui mirinli, iwui mirinli rest, khangasām kaji hi darkar sālāka kaji hi mamalaipaimana. Chieina ithum kashap eina tangda nawui everyday life lila thāda yang occupy sāshon machilu, ina shimli pamlaga kaikha otpamli vālaga office wui ngalang kasār kachungkha lei. Kaikhava shimli work from home sālaga hili thāda occupy sāshon kaji ngavai. Kaikhava kathāra jiakha housewife bingla thāda shimli ngathor kathuina mapizangrang eina tangda thāda ngatsu ngatsu vālaga sāshon kaji lei. Rest makhui chi, quiet time makhalei kaji hina ithumwui mirin hili thaktala sārsang, kala ithumli ning hila creative masālui kajite. Kha ithum rest sā, quiet time khui, khangasām kaji hi important sālāka hi Varivarana chiwui vang eina Elijahli ngasāmlu, shailu, na khalatta phasā hi pangngasakki kaji hi rimeikapta ali kazingraona sheba rāsāmide. Kakhane prescription na kathāra jiakha rediscover God. First of all, you have to take a rest, break. Ang ngasāmkhuilu, laga na yang chi regain sāhaira kathili, ara na Da Varivara hi kali leilākli. Da khalei, ili ngayurmida khalei Varivara hi kali leilākli kaji ithum kaphā darkar sāi kajina. 19 wui 8b to 13 li, "And behold, the Lord was passing by." Elijah li, ara zimiksho hangmati thang ithumna khikha kapā thākha, chiwui thili cave akhali thanvālaga, Horeb kaphungli. Ana chili cave akhali ngasāmda leilaga, Varivarana, cho, cave chiwui khamongli vānganinglu. Nali ina samphangra. Chieina ara, ei, da ana chili vākhanganing atam tharan kathālaga, matailāk eina Varivarawui presence ana experience sāluiki kajina. Rimeikapta kathālaga, masiyang eina phanunga ji. Masiyang eina phanunglaga, even phanteklaga, kaphung hina kaikha phankahai chi, kayākha pang samthei. Kha thingrong phanteklaga, chiwui tekkatā kathā chi tarākha leida leira. Ei, yangna, ung chieina a hi ngacheeya kathālala, sāi kayang kaja, Varivarawui azak, Varivarawui presence matheimana jikho. Nothing was there. Masi panglāk eina unghaira. Kha khikha mathāmana ji. Chiwui thili kathālaga, neinuk khanuklaga, kaphung chila kaitālaga, neinuk khanuklaga, kaphungla kaitālaga chili, yang eina khanuk kaja. Awui cave chi masoila khanukda leira. Kaihaoni kathāla ngacheeda leira. Kha kathālaga, chilila Varivarawui presence maleimana de. Ithumna pā katāli. Kakathumali, mei wan mei chuilaga khaung chi ana theida. Heat la sāda leira. Teokhava. Kha kathālaga, chilila Varivara mazangmana ji. Ana hāngda. Thāda okathuina ngacheeda khalei, athangwui masi cyclone khaung chili ngacheena. Masi thongyang khalung khaungli ngacheena. Neinuk khanuk kha ngacheena. Mei chui kha ngacheena. Aja Mumbai li recently mei chuilaga hospital li mi thikahai kachungkha zanghaira. Thāda, ina zingkum phangā tharukwui mangāli, Nepal li neinuk khanukwui clips akha yang, video clips akha. Ngacheelāk. Pong atei ngatāda cyclone khaung ithumna. Kha, ara kha chiwui thili kathālaga, naomeikapta ana vānganāda, akhon akha khikha masāla. A still small voice. Masila maphanmana. Neinukla makhanukmana. Meila machuimana. Kha ana nganā kaja, Varivarawui akhon silent sālāk eina ana shāi de. Leikashi ngarābing, ithumwui ningli thāda yang eina sālaga nganurkha Varivarana kajina. Nana ot yang eina panglāk eina sākha Varivarana nali ningyāng ungra kajina. Kha marakhali kasai kapamlaga quiet time, Varivarali kasai kha akhon khanganā hi important sāi. Na Varivarawui akhon manganāli to, Varivarawui akhon mashāli to kaji hi ithumna machukngaiya. Awui pangshap hi kali lei, Varivarawui tuili lei de. Varivarawui tui, Bible wui tui hili kachangkhatta Varivarawui pangshap hi leilāka de. Khangateili maningmana, hi pālaga ithumna Varivarawui tui gospel li khangayao atam tharan, hi pākakhuiyabingwui mirin chili khangachei samphanga de. Iwui testimony na, iwui convincing, iwui thāda athumli motivate sālāk kahaiya tuiyārbing hina maningmana wo. Kha kachangkhatva khilākla Varivarawui tui hi athumna pākakhui atam tharan miwui mirin hi ngachei ngasaka de. Pangshap hili lei kho, chieina Varivarawui tui hi pālaga ithum kasai kha Varivarawui tui hili meditate kasā hi important sālāka. Elijah masānala chi experience kasā samphanga kaji hi mamalaipaimana, leikashi ngarābing. Kakathumali ara ana kachangkhatta Varivarawui akhon chi chingri kahai atamli nganākhui kahai, Varivarawui tui meditate sākhui kahai atam tharan, oh, Varivara hi ili leishi phalama, Varivarawui presence ya lamhāng hila leilama kaji chi ana phaningkhuilaga realize sākahai atam tharan, kathāra Varivarana athumli, ali reassignment. Ithumna 14 to 18 kapā atamli ana mi kathumli anoint sākhavai. Hazael kaho mipā hili Aramwui, Syriawui awunga sākhavai thao neomilu. Kala Jehu kahopa hili Israelwui awunga sākhavai thao neomilu. Ahabna masāluimara. Chiwui thili Elisha marān hi, Elishapa hili nawui mahut sinkhavai thao neomilu kaji hi Varivarana ali kaso kate. Ngacheelaga lamhāngli yāmkazatwui, isolate sālaga amang pamkasāwui eina Varivarana ali assignment milaga chiholaga, cho, unglu, na hili ngathum pamki kaji maningmana. Yarui mangāli unglaga na hi ungsāki kajina. Ma, ithum quiet time, Varivarali khararchan kasā, Varivarali thāda alone with God darkar sālāka. Kha apart from that, ithumli matailāk eina, ithum surrender sālaga Varivarali kachangkhat mashungkhui kahai atam tharan, Varivarali ngasikkhui kahai atam tharan, Varivarana assignment chi latluida miluiya kajina. Laga ara kachangkhatta ali mikahai chi ana ungsingkaluishit kho. Khamatiya prescription na khi jilaga relationship. 19 to 21 pākha hili ana, "Then he, Elisha, got up and followed Elijah and served him." Katonga ina mapāla amarei chimang pākahaina. Kathākhala jiakha, ana hankhaung atam tharan Elisha hi samphanglaga ana sei eina luikhuisai chi. Ungsamphanglaga ani khararchan chi kachungkha sālaga, chili awui thi shurlaga ana kachangkhatta Elijah wui thi shurlaga ali, awui rao sālaga ali otram ngathalaga, atam chitharan Elishana Elijah wui rao sāra, laga arama ana master kasāluira, awui azingli mi akha shurluira, hithāda sānyo. Athumwui khikha hi. Hithāda sāda, hili ana ali thao neomi, awui mahut shinkhavai, kala chimang maningla, ali Elijah li amang mapam ngasaklaga, ali ot sāngarumlaga, ali sheba sāngarumma mi, co-workers, Apostle Paul na, ali otram ngathakngarumma Titus, Timothy, Philemon athum, ngatei ngatātali ana acknowledge kasā eina ngasolaga ot sākhangarum kaji hi important sai. Church li, ithumwui kharing kharakli, relationship build up sālaga leiki kajina. Chiwui vang eina, ithum kalikhala isolate sālaga ithum mapamthuihaipaimana. Mai, for certain reason, for certain period, preigaharni maringphāngarok, chinaongarā, meinaoni, chonaoni maringphāngarok leikap, ngasotnaobing maringphāngarok leikap, kha hāngda khalei pava, Vareshi mirin kala ithumwui human being, Varivarana semkhamiwui alungli ithum social being sāhaida, namang isolate sālaga, imang isolate sāda mapampaimana. Chiwui vang eina ithum kachangkhatta relationship build up kasā kaji hiya Varivarawui ningkachāng kala Varivarana church sākakā kaji hiya, hithāda shitkasangabing ngarumlaga Khristawui asā da body sākakā sāhaida, hipa hi ngarumlaga leishonki kajina, kala relationship chi build up sāluira kho kaji hi Varivarawui tuina hithāda hānghaida leida. Okay. Matailāk kahai, awui emotionally ana ngasheilaga khāngda khalei hi kathākhala jiakha, phaptāmi khangarokwui alungli ot sākhangarum kaji important sālāk kajina. Preigaharnina phaptāngaroklaga, understanding mathāda leingaroklaga, okthui khangarum atam tharan mathang mathang vāngarok vāhaora. Kha preigaharnila phap matāmingarok akha athum chi maokthuirumpaimada shipsā kajida. Laga chinaongarāla chithā kajida. Chiwui vang eina ya, phaptā khangarok kaji hi important sāna kajina. Ithumwui relationship build up kasā hili understanding kala ithum phungmi khangarok, chumi khangarok kaji hi important sālāka ithumwui relationship build up kasā atam tharan. Okay, leikashi ngarābing. Aja na kachikathā lungkhurli nathumla kapamli, Elijahna Ahabwui eina, Jezebelwui eina yāmlaga ngathumlaga, amang isolate sālaga pamda khalei lungkhurli kapam thāda nala pamda leila? Ningkachotwui lungkhurli pamli ka? Phasā kakazāwui khangasheiwui lungkhurli pamli ka? Grumble sālaga, murmur sālaga, yang ithum hi Varivarali ningkashi mamila, Varivarawui ngachon khami kala Varivarawui pangshap chili ithumla claim masāla, ithum khalattana khānglaga phungda khalei, arui ngazin zangda leiakha ngavātālaga, Proho, hiwui lockdown hina ili mayuipaimana. Any circumstances na ili mayuipaimana, isolate masāpaimana. Kha aja nawui promise li ina claim sāluishitra. Varivara nana lumashanmilu. Elijahna burnout sālaga, running on emptiness. Thāda awui khamasai wuklung chili, akhalattawui pangshap eina yamkazat chili yield masālaga, Varivarali misanglaga, Varivarawuili yamkahunga ngazin atam ngasākhavai sāsei kaji hāngngai. Chithākha na khalattala ringphāra, Varivarawui vangna productive sāra, Varivarana nali mataimeida shichinluira. Ili Varivarana mataimeida shichinluira. Seihā sāsa. Proho, nawui ming tekhamatei phongshok kahaiwui thili, Elijah marānna hikathā kakhanang kachot samphanga. Kha maherhaimakho Proho, nana lesson tamchitheilaga, nawui pheisingli rālaga, nali ngakaoda, nali fellowship khalei china khamataiyana. Chi mashungkhui kahai atam tharan nana ali latluida kathara mission milaga, nawui luiramli otram khangatha, kala Avā Varivara, nawui sāngasak khangai chi ana mapung phālāk eina sākashap chi kayākha ringphā to. Israel nawui eina mathui kahai atam tharan, latluida awunga katharlaga pangsanglaga restoration khuirai. Amang maningmana, kha yurwui vangna sokhami ngasai. Proho, nana lumashanmilu. Aja ithumwui ngachaili kachikathāna khananghaida chothaida, ningli bichar kachungkha sālaga pamthui kahai kayākha leida leira. Proho, kha aja latluida nawui pheisingli rālaga ithum restore sākakhui, mashungkakhui atamla ngasāngasakmilu. Aman saklāk kahaiya, thāda kannalāk kahaiya mi avuvu ngasāngasakmilu. Proho, nana shinda khalei, nawui luiramli ot sāda khalei hi mi kachivali nana ngatei ngatāda talent gift mihaoda, ithum hi aman saklāka kaji mamalaingasakmilākalu da seihā sāda leikho. Proho, situation zakshida lei kathālala, nana lumashanmida ithumli kachihān hope chi leingasakmilu. Ning haklāk kahai kala mathān mareolāk kahai wuklung sangmilu da seihā kasāna. Ichichāwui shimli nawui tui nganālaga ngasāmda lei, ara ithumna kupsanghaoda, hithāda chingri eina ngasāmhaora, hikathā kazip maleirangla khanangda, mi kachiwui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayurkhami ngasokhami chi, arui eina thuilaga katang eina leimichingranu. Amen.